Bo reta ret bo andeer doole fe neewat wala boog nama saxtu o ɓisiid i andirna waaga ɗuɗan a gen ma ɗuɗan xa ɓisiidu keen e waaga itam wiin we laamtaan ndax leeg-leeg wiin we yaakaar i njom choc i ngar bo tam ngoor te a cita i citir naka ɓisiidu. Non, anda citi yoq ne koy, anda wiin we na mbi'an fo affaire fogole. Mbay il faut fogole i anda mbay waagaam o citir in mete inoorna manaam comme na lekule inooru na mo Ndiaye ñoom i ka i maaf reegu ñoom ɗomu sax ka i maaf reegu de ñoom in mose ko fel i ga'ano i nget meeke Mbul Jame o xiidanga yaaga o leŋ ne Badara ten ɓisaxam Dakar i ret ma sport a entraînement sport a bo de leyele tabaski gat a fad i gatiid meeke o Njongon i ndiiki fud ka Mbul Jame raw gadu i mbat i maafra bete i fañ fa lekule demi finale i maafir combat ɗomu i maak soxe ɓis'axama Dakar a gara layaame Ngor a layaame miñango lay num fo xeek bugatim nu maafir a layaame yaam o xeek i mbogu yo ginaaw roog we ka te yakaramo i ten ke a layaxam mi jege teen faley fa lakas i waas ret ci'a lekule i ndiiki lekule a jang raw gadu ka ndiiki mbaya ci'aam i ndet na cafa ka ɓato ɓino xa caf maafra bo final i fa Pape Gnilane fene o sum i maafa Pape Gnilane final na cafa ka i naaga gartu daal. Est-ce que parfois xana mos wiin we comme an keer ke ɓisiidna ndax itam o leyange wiin we mbog ka mbog lakas fi lakas foogaame kene leeran ke andoona yee ten ref relation nuun fo andoona yee ten ref lekule yiin Mbaye Marie yiin. I kaaga yo kay kaaga yo de ndaa koy ne mbera citit mo a ɗom a mayu koy yaam yaaga njom yit mete felitna a layanga ye comme i maaga soom i soxla i roog a fi'angaan ga i citiro i. Modou Sow est ce que nu mboga fe andoona yee wax dëgg yala gomra fa den no ke andoona yee ten ref drapeau ndax Modou Sow itam a champion meeke o and ina Modou Sow itam rokooganga ngel a Sokone a machaalah. Mo Sow aga i njangandoru njom Mo Sow Sokone i njangandoru njom ka i maaf reegu maafir bo ga roog a fi pala ke koy i moƴa ka i moƴo citrata ndefat gayen carrément yaaga koy ke i maaf reena may trop tamo i nangitna njom daal tam i mbudina daal jege fa lay i ngetanga premier tirage deuxième tirage i fa Mo Sow i maafir bo pala ke te layaame Ngor yoq njom jelatiran layaame jega ka nu mose layaame tam i ndetna njom layaame tiga a ɗoma trop i bo comme le ga'ano te caam njom Sokone te caam i ka ɓisu titir in i walay. Ndeysaan xaƴa bo i ndeta mbagtandoor ne xan i laamtum d'abord no ke andoona yee ten ref Ngor fi xooxum xa qepaxum a jeg'u soit i nga'anga i and na xale crochet may a ke fi'an ke ndeeɗu ke andoona yee ten xup'u xoox le wala boog a jega lakas ka andoona yee xaye ndax laamtema laamto ten laamti Ngor te laya in puisque itam qualité ke nde'ina no saate fe wiin a fi'toogina contact o kiin o kiin a xotangano ten wax dëgg yala Ngor saq e xepo leŋ kon wo o rok'anga kam nqel fi ke andoona yee ten ref xepof wala xur e xetof e ke andoona yee ten ref o rokan naaxo wala boog nam daal ke andoona yee ten ɓisiidoogo to i nga'a ye foor o fa re'u daal faiblesse fe itam andaam ee xan i ngarta. I waaw njom moom may am teen a qep koy njom moom yaam maaf rek fo kiin moom bo ande ke fi'anga ke retee maafinum non xan supit o façon o lakas i njom moom may am teen a qep trop ta. May a ke rokan naax naax trop ndaa koy mbuf ne moƴu assurer yit. I yaam i dame doole xeƴe a caf kaaga layegum toujours. Ngor lamt i mbuf d'abord o fes a ƴuuga kam ke fes a ƴuugna a maya teen xa pesax ndiiki o adnanga janoon i njom na sufoox bo i ngaran mbuf ne lamtom ka d'abord Ngor ndax fog ane we andoona yee o ñamaak jaxlanoogun kam a ƴuug wala boog oxe andoona yee a ƴut a ƴut wala boog o jaf o janoone o jafum re'u andoona yee problème jeg'u taaga. Non mi moom fop a cafa ke bufeegum. Kon jeg'iro jafe-jafe problème o jaf. Non mi moom a caf adin'una waagaam o jang i njom moom ke mi moom kaaga moom roog a ci'aam a ci'e ten oxu a caf adnoona daal a felangaam jangin i. Kam ke andoona yee lamtam i mbuf o fesole parena pour o buf i mbuf damadam wala i mbuf xirita refa wala mbuf na jamano fum o fes a fi'an liiɓoox bo ande a pufoox. Non mbuf koy njom moom mbuf a beta yikin a jega maak ke na toloora leeg-leeg o bufangaan a felangaam damkino i a felangaam damkino waano gom leŋ fat te moof a yen te yen i ngom leŋ fat te wat maaga i a jega waana koy moom a felanga o damin bete faax i o maaf o fi'in o bufin. Est ce que waaga tama caf a paax tama caf moom maaga moom ten moƴu sa njomes. Ngor a tama caf a jafeña de puisque a jega no saay nu damoona jaf te ɓislu may a teen. Non a tama caf moom dam a caf no fes moom non kan leegu ye moom njom na faga toujours ken leegum njom na faga tak i. Ndeysaan faiblesse xaye njom. Leeg-leeg te Aladji Massena maafrogange o dam'anga bo ñeem maake rek faiblesse o, ndax comme maafratano xaye xa reɗ'u faiblesse of, i anda forof fop a andan faiblesse of, xaɗ u njom bo ando naye o fi'ange ten rek we moof na ciin sa ando naye ah i ñaka. Non, mi o farama ciiñ moom, mi o farama ciiñ moom kan leya ye maafaxamo naka jeg i dega yaam moom dega moom kan leye. Mais a xepaxina Babou Ndam xaƴa soɓiram. Non, a soɓaxam me, nda mi kan leye o fi'o o sagin bo o fisa damango ciiñ, mi kan leye maafaxamo. I maaga daal ref. I maaga daal faiblesse o moom, mais o farama ciiñ rek kan leye ah leyam so sona ten sax, yaam waagim fi'am bo waagim o kele, waagim so o kele, walahi lazim. I ngar na kañax ne Cheikh Ibra Fall, Ngor yakarame mofanga bona Cheikh Ibra Fall te ref ka andoona yee wax deg yàlla presque xa ɓisiidum kaaga. I wo nanu xoof wala boog slogan ref fa andoona yee wax deg yàlla e o kiin fi'anamo ten, wala boog nama saxtuda Cheikh Ibra Fall xa ɓisiidum? Non, Cheikh Ibra Fall moom a ref ka andoona yee fo fogna mi comme ka felaxamayo daal. I ka te felaam trop trop trop. Anda xaye photo um waagamo lay a jega xaƴa yene sax i mbasatun te me goye leya comme photo bara fi'atel, ndaa mi photo um ten fi'eegum meek, ten rokoyeegum. I c'est Mame Serra Fall xaga moom xa felaam ka te felaam trop a tax i ne fi'ma commencer ne janga njom nene leyume me no it ka xoxes. I yaam te felaam quoi, yaag kanan waare um mayu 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 no goor yala. I mi leya dene me no it ka xoxes yaam te felaam it. I ka taxun bo xaye it ga'ano muy loolu manam i ki doon o nawam ten sax xeeñ la ɓutay trop, yaam na ɓuta trop sax bilay, yaam bugin soom bilay, yaam bugin soom. Ye roga fi'na koy i anda ne jamano fe andoona yee i ndeɓandoong ite commencer ka njom, i an ke ɓekuna kam i njom, kam ke tefna kam i njom itam i nga'a ten mayu ka andoona yee a tet fa kat fo jeg ole. Xaye i ngaro koy no poids lourd fe, i nga'a ke andoona yee ten ref forum fa faiblesse um no xiidum koy xalaato ye Ngor wax deg yàlla ke re'ina no ten a waajoox kattan a ref, wala boog xaƴa boog reta ba ndeer leeg-leeg pir ke o nanga commencer o yena rek te nangam, c'est-à-dire nangam fa nangam, to o mosna fo a koy xano fo'el, nda mbir daal a commencer anga mata xoniid rek te nangam fa nangam affaire ke xa taxu Ngor a jeki-jeki rek a naag ɗuuq to o ka'una xaye wax deg yàlla xan internet ke lay o xeeke bo fa ndiik amaana a jega combat fa te waaja. Non, ka moom ndigilo moom, o lamtangamo ten moom xan sawar o tontu ten trop sax, yaam ga'a njom ke refna ten fop o kiin waage lay. I to jaar-jaaruma ma may trop. I a jega ma toloora leeg-leeg njom ne a tay bo a waajooxay no kiin oxe. I a jega ma toloora ko njom ne a vieille quoi, to mbir moom ne ferta nangiro o pangatin na naga. I yaam yoqe ay poids ne fop a yaqnange njom. I anda xaye a refanga comme we janga njom maaga poids ne poids of fu jegun na felonga buka fi'ta. I nda retanga bo maaka maaga a soɓa ye poids ne a rokiid koy i fu lakas fu lakas fu lakas kam fe. I kaaga ref quoi i. No xiid andoona yee koy wax dëgg yàlla a jeg ka sentiroona i jira ref, wala boog i yungana ref, wala boog kattan fa mbaajooxoyo, wala boog i njom fagu Ngor a paang, ndax i njeka njeki rek i nga'atay Ngor parfois i nga Ngor a fadiid te a fadiidanga premier tirage Ngor a fada lang xa ɓisiidu kene moƴa tax o waas njom wala Ngor waase wala Ngor xa taxu Ngor ga'ata ne te ga'atoogina to Ngor i njom nu jeguna o kiin a ga. Non, wasim sax yaam a teɓ mo saqanga den i xano welta den bo ma waagona fod rek. I yaam week moom boy ke boy sa ndef ten mat mo welta rek. D'accord, andaam Ngor fek i njasnotina maaka xaye njom de. Non, maaka fule kañ, maaka fule. Est-ce que anda ordinateur? A paax, andan ma paax de. Gan? Gan Seras andan ma paax. Yaam njom ne de. I yaam ordi sax a jega njom na mosuma fudike meeke Bikol. A koom njom na a koom ten jangu ke sa poids lourd ka. Anda Mamady Ndiaye? A paax. Xaaga fop anda ma den moom. Kon lay in réellement ke taxna daal Ngor nga'atan to xa taxu itam o juuxit to ye juuxida wax dëgg yàlla ne felata, est-ce que Ngor moƴere i anda ye Ngor me tefna presque waasi njom a fiyata? Non, wasim sax, non wasim de. O xiide gara de saison fe gara de. Non, jege problème i pare. Pir ke i leya den daal fata pare. Waaw, fata pare o rek, fata pare o paax. Waaw, ye andoona yee roog a fi'a koy wax dëgg yàlla i ngara xaye ɗeetiidom saate of Thior Production ne te fi'an tan ancien gloire ke te miño jala calel mosu te jeg ka te rêve a te jeg cosaan na andoona yee i perte an to nuun we na maafir mayu mbaas te den a yiif den te ref diggante njom ne no yongole i nga'a ye wax dëgg yàlla mayu pir ke nu ñakaten xam-xam nu ñakaten o dimle'el nu ñaka a reɗ'anga a mana i ñaal te jeg paap ka ɓoodiidna o na rokiida te leyume keke o na sutooxa te leyume keke bo o fika te leyume keke kaaga fop xaye nu ndef xa teɓandong maafrel ye roog a fi'na koy xaye émission Ndiom Ñaal a gara o miño fuuda ga'a a Sengouloir ke xa ref yeg-yeg fe xa ga'o ye wax dëgg yàlla a ɓisiidaan kam ke andoona yee ten ref les anciens Ngouloir. Mi Ndiom Ñaal te muy naam sax Ndiom o yeng. I njom ñaal ne te moƴna xam njom o yeng, yaam xaye yaam leŋ o afanga njom o yeng ole wo xano bugo xes entraînement sax no feta waag ke o ret entraînement, i yaam o yeng ole o wara xes entraînement i fadi 5 heures du matin, 5 heures fajar wala 4 heures du matin ko o xesanga feet bo ɗok kay ret kiro entraînement. Nda njom ne faga ay timis kene o feet a felanga Roog, mais a felanga o xes entraînement, waga xes ret entraînement i. Paax ke itam, est ce que foge no ke andoona yee nu mbar'a mbaago numtiid ɗeet lamit ndax nu lamte i nga'anga papa ka andoona fele? A papa ke moom mbir moom o tanga ba fopooxa a rawa waago fopoox mbopap mbaax. Mbir lom ndetanga ba raw fopoox pay ne o fopooxta a rawa waago faax i defar bete faax i bona andoona yee jeg ben jafe-jafe roko kiisiarof i avant jeg ben jafe-jafe. Ndeysaan. Nam ga'to koy émission ne fo impact fum xa laka itam les abonnés, ndax est ce que naga fuuda ke andoona yee émission Ndiom Ñal a paax? A paax, naam, fuda a paax ka. Ndiom Ñal moom kan fudan a paax sa. Kam ke fudan encore les anciens gloires, du Ndongin, du Jom Joralin, Bounama Diomin, Basirou Sarin, Adolinin wen kam émission ke den njegna, est ce que naga nan-gilooxa jangat kam den ke andoona yee wax dëgg yàlla bo jeg teen leçon? A paax sa, surtout a jega a pa leŋ Doudou nam. Du Jom Joral. Du Joral xaga moom na nan-gilooxa a paax sa ko xaga moom xam-xam dëgg a leya njom i, xam-xam dëgg a leya. Mbaktanode xa laka koy Thior Production a fod na caméra fe pour no Eladji Sene no micro le xa ref ke pangit ka yakarame itam ñakkeer o gidim we ndefna kam saax le fo gila saax, ñakkeer internet ke wa andoona yee fan soof a ndef a yakamte u pour a mbuda ngoor, ndax itam a lamtoga a lamtan xaye a nga'angam xaye xa ref ke laka den parmi ko andoona yee fargila na émission fe andoona yee i mbi'anidamo ten xaye na saate of to a neewa, ndax ke fi'oona koy i mbagiran lay na émission fa leŋ. Wax dëgg yàlla amana i ngaaj ka ngaaj rek xa tagatoor ka fa den. A simna fogole sereer fop, simna fop daal, o molim na o juum, simna nuun nuun it o leŋ jege ndabid nuun daal, yaam ginaaw roog xaye nuun taxu i mbeeñ daal waag mo lay, yaam keeke moom o leŋ jege ndabdum dega dega xat saate bo saate gar bo me prix ke maya ko i nu ngar njila in, yaag ino i njege dara ka i leya nuun fa nge ñaana nuun rek keke roog a ɓaatin ba fino télé barke yonent fe i. Simna supporter es fop i toog fo lax mi, simna goye fop waay i, fan sike me simna den, fogo njongon fop daal, ancien gloire ke fop mi simna den i, simna Amadou Moni ten it i, grand champion i, mi simnan a paax a paax a paax a paax i, simna fop waay, mi simna ñaan yaal mbine fa Maxamad fa yaay fe yaay Ndey i, de fop me simna den daal. Mi daal oxu limna juum meek moom mbine so meek mbin sa ref wagamo lay fopes meeko i, fopes daal meeko de, yaam waagimo xes bo ñam tooro kiidim meek i, yaag moom simna den a paax. Ndiiki champion ke koy lay den ndax layaxamo ye lamtaxume ndax wasa wasoye xa'a xa laka pir ke natene nom no kiino kiin a waaj wona lakan ndax leyangan xan lay leyno wona lakan nanin Ngor xa leyo pir ke we. De préparer rek, lay den de préparer a paax, leya dene Cheikh Ibra Fall ay ɓaata gar. Saison ne a gar ay ɓaata gar i kam poids lourd ke, i leya den a paax de nanin daal inchallah waaw. Kono fogole internaute ke i ɓaato njoko no njal a paax rek, leya nuun ne traité avec le grand champion Ngor no saate fe Njongon, saate cosaan, saate adena sereer, a ref un jeune fa andoona yee wax dëgg yàlla amaan na a fi parcours fa mosu kam i Njom nete laytuna, ref ka andoona yee wax dëgg yàlla ken taxu i ngar'u meeke ndax ke fi'eena xa qiid koy wano lay na émission fa leŋ. Ndaa itam i njoka njal a paax a paax fog Njongon, njoka xarit ke itam, njoka champion ke ndefna meen e to leya encore i cooɗano encore dig daje na émission fa lakas, na champion fa lakas, na saate fa lakas. Joka njal.